ada yang berhasil memakai obat batuk OBH. Kita pusing-pusing sama kayak ayam, kita buang lendirnya. Sahabat Kicomania, untuk lebih lanjutnya kita mengetahui, karena saya pakai obat batuk OBH kombi untuk terakhir kalinya lah ini. Kalau misalnya nggak bisa lagi batuk ini, wah apa boleh buat, semua ada kasih gula, segala gula udah saya coba. Obat bilangnya obat tenggorokan dari dokter hewan, dokter Diki, udah saya coba, mau nggak bisa juga. Dan satu lagi dari apa lagi ya, obat-obat kimia. Untuk obat kimia bisa udah saya coba juga. Untuk dari dokter hewan nggak bisa juga. Ini bilangnya terakhir, bilangnya mudah-mudahan ikuti terus eksperimen. Bilangnya udah ada yang berhasil memakai obat batuk OBH nih, gitu. Bilangnya kayak macam ayam, kita kasih, kita kilik-kilik, ikuti terus ya. Pertama kita buka botol ini, botol langsung kita buka, karena ada tutupnya ini. Langsung kita tuang, nggak usah banyak-banyak, secukupnya aja. Habis itu kita cari apa namanya, bulu ayam, dia bilang kayak kayak bulu ayam. Seperti ini dia bulu ayam. Habis itu pinggirannya kita buang, ya kan, udah jadi. Nanti selanjutnya ini udah kita taruh tempatnya, dan ini kita celupkan gitu. Nanti teknik selanjutnya kita coba langsung ya ke burung. Kalau bisa burung itu, kalau bisa kita tangkap biar enak kita mengerjakannya. Kita buang lendir seperti pakai bulu ayam. Ya, tuh tengok sendiri, ini lendir. Nah, celupi lagi. Gimana tuh burungnya biar mangap. Nah, ini dia mangap. Pernah mas ayam itulah.
ekstrim memang ya. Tip terakhir, kalau misalnya nggak bisa lagi, bawa. Udah, nampaknya udah selesai. Sampai lihat besar. Sampai di situ liputan kita. Mudah-mudahan teman yang lain tanpa mencoba kita tak akan bisa. Oke, tonton terus liputan Cakrawala Sumut, Gawian Anak Medan, dan jangan lupa subscribe dan like dan komen.